Los océanos esconden una cara que pocos se atreven a mirar de frente. Cuando el mar despierta con furia, incluso los barcos más grandes parecen juguetes a merced de gigantes invisibles. Las olas golpean como muros de agua, el viento ruge y cada segundo se convierte en una lucha por mantenerse a flote. A bordo, la tensión se siente en cada crujido del casco. Cualquier error puede ser el último. Pero también es aquí donde se ve la verdadera valentía. Marineros que, contra toda lógica, mantienen el rumbo, confiando en su experiencia y en su nave. Estas imágenes no son de películas, son escenas reales captadas por quienes viven donde otros no se atreverían a estar. Así se ve la naturaleza cuando decide recordarnos su poder y nuestra fragilidad.